Hallelujah. Pathian bia nih a kan chimhmi cu ṭih hlah law a si. Ṭih hlah law na zatlaknak pi zong kha teinak in na zulh ṭhan ko lai e ti. Na zatlaknak, na sung zatlaknak vialte Bawipa nih teinak in kan pek ṭhan lai e, teinak in na zulh ṭhan lai, teinak in na zun ṭhan lai i lawmhnak in na zun ṭhan lai a kan ti. Cucu Pathian bia a si. Van le vawlei rawk hmanh selaw ka bia zeitik hmanh ah rawk lai lo a ti. Pathian bia a si. Cucaah nitin te kan herh bikmi cu cu Bawipa Pathian bia aw theih. Cu Bawipa aw theihnak hi a si. Cu Pathian bia cu kan ke caah mei inn a si. Kan lam caah ceunak a si. Bawipa bia in kan kal lo ahcun vawlei cungah hin kal zia kan thiam lai lo. Bawipa bia nih kan hruai ko seh. Bawipa aw nih kan hruai ko seh. Hringsem mawng te nih dawtu sung no nu one a thei cu. Holh in chim kho lo lawmhnak in a khat te. Kan ram kan vawlei kan miphun dilah na aw kan theihter. Ngaihchia le lungkuai mi ca hnemtu an si. Maw Bawipa nangmah aw lawng thei kan duh. Taksa le thinlung thlarau in kan damnak. Hi vawlei mifim thiamsang hna aw cu kan damnak si lo. Kan Pathian aw lawng kan ca damnak ka si. Lampialmi hna ca, lampialmi hna ca, lamhusa Pathian aw a si. Israel mi hna lam a hruaitu kha nitin te kan nunnak lam a kan hruaitu Bawipa aw si ko seh. Nifatin nun dawh na muisam kengtu kan si khawh. Maw Bawipa nangmah aw nem te theih lawng kan duh. Theih lawng kan duh. Hallelujah. Maw Bawipa nangmah aw lawng theih kan duh. Taksa le thinlung thlarau hi kan dam lai. Hi vawlei mifim thiamsang hna aw cu kan dam si. Bawipa nangmah aw lawng kan damnak a si. Kan ca damnak a si. Hlan lio prophet deu hna aw nih, hlan lio i prophet deu hna aw nih cu miphun a kan Pathian aw hi lam hmuhsaktu cu a si. Tu a si. Kan ram ah Bawipa na tummi muko aw lawng thang thang seh. Hallelujah, amen. Cucu Jericho teinak aw cu a si. Teinak aw cu a si. Hallelujah. Bawipa nangmah aw lawng thei kan duh. Taksa le thinlung thlarau in kan dam lai. Hi vawlei mifim thiamsang hna cu kan dam a si lo. Kan Pathian aw lawng kan ca damnak a si. Moses ral teinak Joshua ru Joseph dinfelnak a nungmi Pathian nangmah aw lawng a si. Amen. Hallelujah. Kan ram kan vawlei kan miphun dihlak na aw kan theihter. Amen. Cucu na kawl a si. Maw Bawipa nangmah aw lawng theih kan duh ee. Maw Bawipa nangmah aw lawng theih kan duh. si e. Nihin ni ah kan theihmi bia vialte hna hi Bawipa aw an si maw? Bawipa aw nih kan nunnak a kan hip i Bawipa aw nih kan nunnak a kan ciah lo cun vawlei a dir a har tuk hi. Bawipa aw kan theih lo a si cun kaldan kan thiam lai lo hi. Bawipa aw kan theih lo ahcun ṭhutdan kan thiam lai lo hi. Bawipa nangmah aw lawng theih kan duh ko e. Ye Khrihfabu member vialte nih nangmah aw lawng theih kan duh e. Nangmah chawnhnak aw theih kan duh e. Na bia in bia na kan ruahnak aw theih kan duh a si. Kan zapi tein Bawipa kan ram ah hin na tummi aw lawng thang cang seh tiah Bawipa sin thlacamnak kan nei lai. Na aw kan theihter rak kan hruai hram, lam rak kan hmuhsak hram ko tiah Bawipa sinah thlacamnak kan nei hna lai. Kan zate hallelujah thangṭhatnak voi thum pe hna usih law Bawipa sinah thlacamnak ngei hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise lama kiri bara para ra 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 la la la. Bawipa kan ram ah hin nangmah na tummi na aw lawng thang ko seh. Nangmah aw thei kan duh e. Bawipa kaldan kan thiam khawh nakhnga Bawipa na kan tinhpiakmi hmun kan phak khawh nakhnga ding caah ka Pa na bia rak kan theihter law na aw kan theihter law na bia rak kan ruah ko mu ka Pa. Na fale hna nih hin na aw theih kan duh e. Na fale hna nih na aw kan hlam e. Na fale hna nih na aw hi kan ngai e. Hallelujah Bawipa nangmah tummi aw lawng hi thang cang seh. Khrihfabu ah hin nangmah na tummi aw hi thang cang seh. Kan ram ah hin nangmah na tummi na aw lawng Ka Pa nangmah na aw lawng hi thang cang seh law. Hallelujah. Amen. Ka Pa nangmah na tummi aw lawng hi thang cang seh. Nangmah na tummi aw lawng hi thang cang seh. Chungkhar kip ah hin nangmah na tummi aw thang ko seh. Nangmah biaruahnak aw leng cang ko seh. Ka Pa na fale hna bia kan ruah ko mu. Ka Pa nangmah nih bia kan ruah zungzal ko. Bia na kan ruah lo ahcun kan kal thiam ti lai lo ee. Na aw kan theih lo ahcun kan kal kho lai lo ee. Ralṭhatnak na kan peknak aw kan theihter ṭhan. Bia na kan kamnak aw na kan theihter ṭhan. Na kan damter cangnak aw na kan theihter ṭhan. Thazaang na kan peknak aw na kan theihter ṭhan. Mi ropui kan sinak aw na kan theihter ṭhan. Mi lianngan kan sinak aw na kan theihter ṭhan. Mi sawsawh kan si lonak aw na kan theihter ṭhan ko. Ka pa, kan i lawm tuk na min kan i thangṭhat. Na bia na kan ruah zungzal ṭhan lai cah na min kan i thangṭhat a si. Chun ah zan ah na bia na kan ruah ṭhan lai cah na min kan i thangṭhat a si. EH Khrihfabu ah na tummi aw thang ko seh. Kan Laitlang ah nangmah na tummi aw thang ko seh. Jericho ral teinak aw thawng thang ko seh. Jericho ral teinak aw thawng thang ko seh. Jericho ral teinak aw thang ko seh. Chungkhar kip ah nangmah tummi aw thang ko seh. Voikhat te in maw Bawipa nangmah aw lo thang ko seh tiah Bawipa cawisan a ngei ṭhan ta rih hna usih. Maw Bawipa nangmah aw lawng thei kan duh. Sa le thinlung thlarau hi kan damnak. Hi vawlei mifim thiamsang hna u. Thiamsang hna u. Kan damnak a si lo he. Kan Pathian aw lawng kan ca damnak a si. Hlanlio prophet deu hna aw nih cun Hlanlio i prophet deu hna aw nih miphun a pialter a si e. Kan Pathian aw hi lam hmuhsaktu a si. Kan ram ah Bawipa na tummi muko awlawk thang cang seh. Na tummi muko awlawk. Cucu Jericho teinak aw a si e. Jericho teinak aw cu a si. Amen. Maw Bawipa nangmah aw lawng thei kan duh. Taksa le thinlung thlarau i kan dam. Hallelujah, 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 hallelujah. Ora pa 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 shara ra pa re kiri shere. Hiri ri ra ra ta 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 ra pa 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 re de. Oh la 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 la. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tuni ah taksa ngandam lomi hna Bawipa bia cu ka thlah lai nan zawtnak vialte a dam lai a ti. Bawipa bia in damter na si cang. Bawipa bia in a dammi na si cang. A thil a rit tukmi nan um maw? A lungre thei tukmi kan um maw? Rethei le thilri vialte hna ka sin a ra u. Dinnak kan pek hna lai ti. Bawipa dinnak cu na cungah Jesuh min phan ko seh. Na retheinak vialte Jesuh min tla dih ko seh. Na lungretheihnak vialte Jesuh min tla dih ko seh. Na thinphannak vialte chungin Bawipa nih in luatter ko seh. Ti hlah, nihin ni in na hmuhmi ral hi zeitik hmanh ah na hmu ṭhan ti lai lo tiah Moses sinah a chimmi bia cu nihin ni nangmah in na ṭihmi chungin Bawipa nih in luatter cang ko seh. Bawipa nih in luatter ko seh. Rili sen a cheu khotu cu Bawipa a si. Van in mana a petu hna zong Bawipa Pathian a si. Lam um lomi chungah lam a kan serpiaktu Bawipa a si. Na nunnak dihlak ah Bawipa aw khat cang ṭhan ko seh. Na innchungkhar ah Bawipa aw khat ko seh. Na nunnak ah Bawipa aw khat ko seh. Ka pa kan i lawm tuk na min kan i thangṭhat a si. Kan dir ngam lo lio caan zongah dir ngamnak a kan pe ṭhantu nangmah na si. Kan kal ngam lo lio caan zongah ralṭhatnak kan pe ṭhantu Bawipa nangmah na si. Kan lungdong lio caan zongah na bia in thazaang a kan pe ṭhan lengmangtu Bawipa nangmah na si cah na min kan i thangṭhat. Sunparnak vialte kan i pek lawmnak kan chim Jesuh na min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Kan zate kan ṭhun hala. Hallelujah. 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 A ṭha tukmi kan biak kan Pathian a min thianghlim thangṭhat in um ko seh. A sunglawi tuk hringhran. Zarkhat chung kan chuak kan luh kan um kan ṭhut kan tuah kan ṭuannak cio ah Bawipa nih a kan zohkhenh i a vel le a zaangfahnak thawngin a thaw ṭhan ni zingka cio dah hin amah he thangṭhat biak kho dingin nunnak damnak a kan pek rih caah hin kan Pathian a min thianghlim thangṭhat chin in um ko seh. Praise and worship a kan hruaitu kan siate kan nau le cungah siseh ringawn a kan tumpiaktu kan nau le cung zong hin lunglawmnak tampi kan nei timi kha vun langter hmaisa kan duh i ne kan theih bantuk in August zarhthumnak Bible zarhpi caan kan hman ni a si i ne ne Pathian nih a sunglawi tukmi a dawtnak kong a kan chimhmi kan theih khawh nakhnga ding ca a kan pekmi a bia zarhpi a si bantukin hin lamdai lamhla in a rak chuak khomi Pathian fanu fapa vialte hna kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Hallelujah! Pathian bia cu kan ca damnak a si. Pathian bia cu kan caah luatnak a si. Pathian bia cu kan caah ṭhawnnak a si. Pathian bia cu kan caah lamhruaitu ṭha bik a si. Hallelujah! Cu Pathian bia cu pumpak kan nunnak ah Khrihfabu nunnak hin Bawipa nih a thar in lam kan hruai hram ko seh. Pathian bia kan rak ngai lai. Salm fung za le fung 19 Salm fung 119 nak ka rak rel lai. Relnak 97. Zeitluk in dah na phunglam cu ka duh. Chun nitlak cu lawng cu ka ruat ko. Na nawlbia nih a ka umpi zungzal i ka ral vialte hna nakin a ka fimter deuh. Na cawnpiaknak kha ka ruah hna caah ka sayate vialte nakin ka hngalh deuh. Na nawlbia kha ka zulh hna caah tarnak in fimnak ka ngei deuh. Na bia zul kha ka duh caah ziaza ṭhalo vialte kha ka hrial hna. Na cawnpiaknak kha zei rel loin ka um hna lo. Zeicahtiah a ka cawnpiaktu cu nangmah na si. Zeitluk in dah na nawlbia cu an thlum, khuaihlati nakin an thlum deuh. Na nawlbia in fimnak ka hmuh, cucaah ziaza ṭhalo vialte kha ka huat hna. Na bia cu ka ke caah mei-inn a si, ka lam ah ceunak a si. Na nawlbia cu zungzal ka ro an si. Ka lung a ka lawmhtertu an si. Ka thih ni tiangin na nawlbia cu ka zulh zungzal ko hna lai. Hallelujah. A ṭha tukmi a bia thiang kan rel ṭhan tikah hin pumpak kan nunnak cio hin Bawipa nih a thar tein thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Atu caan ahcun group song CBC Calvary Bible Sian i kan fa kan nau le hna sinin a pakhatnak ah Pathian thangṭhatnak hla in thazaang kan la ṭi hna lai. Cu a dih tikin khan pakhat hlasa nu Lydia Bawi Hnem Sung nih khan a rak peh ṭhan te lai. Caan a ngeitu vialte siseh bawmtu Thlarau Thianghlim lawmhnak zapei bengnak in hmunkhat sawmnak ngei ṭi hna usih. Rel timi thangṭhatnak hla in a rak si lai. Khrihfami kan zumhnak lam hruaitu bia thiang lam hmuhsaktu Baibal thiang a si. Fimchimtu kap nih harva nam har bantuk nifatin rel law na lam tluang lai. Chimhrintu caah mang zungzal. Bible relnak in thazaang thar la tuah. Na lam na tluanter lai, na ngam lung teinak an pek lai, pehzulh tein rel zungzal. Sunghnak um bal lo, thlarau thinlung taksa damnak ka hmu lai. Vawlei khuasak tintuknak caah rel hmanh ṭhathnemnak phunkip an pek lai i na nunnak nih khua awng ah pem zungzal lai. Lungrethei vansan na ton caan ah hnemtu ca Bible rel zungzal. Bible relnak in thazaang thar la tuah. Na lam a tluanter lai, na ngam lung teinak an pek lai, pehzulh tein rel zungzal. Zumnak um bal lo, thlarau thinlung taksa damnak na hmuh lai. Lungrethei vansang au in kan hram lio caan hnemtu ṭha kawl in kan va vei lio ah hnemtu ṭha Jesuh aw na theihnak bia thiang Bible thiang chung lawng ah na hmu lai. Nifa nan nun lam a tluang lai. Bible relnak in thazaang thar la tuah. Na lam a tluanter lai. Na ngam lung teinak an pek lai. Pehzulh tein rel zungzal. Sunghnak um bal lo. Thlarau thinlung taksa damnak ka hmu lai. Bible relnak in thazaang thar la tuah. Na lam a tluanter lai. Na ngam lung teinak an pek lai. Pehzulh tein rel zungzal. Sunghnak um bal lo. Thlarau thinlung taksa damnak hmu lai. Sunghnak um bal lo. Thlarau thinlung taksa damnak hmu lai. Zati ca thar Bawipa na cawk kan ṭhan ko seh. Hlathiang a satu Calvary Bible Shan i kan fa kan nau le an siah fanu nu Lydia Bawi Hnem a siah an cungah lunglawmnak tampi kan nei timi kha vun chim kan duh. Calvary Bible Shan i kan fa kan nau le hna hi Pathian nih a rian thiang ṭuan dingin a kawh aumi hna an si bantukin cu Pathian kawh aunak cu dong in Hakha nih kan neihmi Bible Sian ti ah hin Pathian bia a cawng cuahmahmi an si. Khrihfabu hna thlacam philh hna hlah usulaw fimthiamnak chambaumi zong an um lai. Fimthiamnak chambaumi hna nih fimthiamnak ah Bawipa thluachuah an co i taksa ngandamnak ah chambaunak a ngeimi hna nih hin taksa damnak an hmuh khawhnak hnga ding ca zong ah hin thlacamnak ngeihpiak zungzal hna usulaw cun chawva lei ah chambaunak a ngeimi zong an um khomi a si. Chawva lei ah chambaunak a ngeimi hna nih Bawipa thluachuah tampi an hmuh khawhnak hnga ding ca zong hin thlacampiaknak ngeih hram ko hna usih. Cun pumpak in a Pathian rianṭuan ding ah timhlamnak a neimi pakhat maw pahnih maw bawmh ka duh ko, zoh ka duh ve ko a timi kan um sual sakhan cun sian i ṭuanvo a ngeitu pawl hna sinah khan zalong tein bawmhnak pek khawh a si peng ko timi zong kha vun thanh chih kan duhmi a si i nin hi Ebenezer AG Khrihfabu ah ka voikhatnak Bawipa ka thangṭhat ka biak a si ti zumtu hawithar kan um sual maw kan um sual sakhan cun kan umnak hmun tein rak dir dingin Bawi Khrih min in kaan sawm ko hna. ကျွန်တော်ကျမဒီဒီနေ့ပထမဆုံးအကြိမ်ဒီအသင်းတော်မှာပါဝင်ခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဓမ္မမိတ်ဆွေများရှိလို့ရှိရင်ရှိတဲ့နေရာနဲ့အတီးတီးမှတ်တရပေးဖို့ရန်ယေရှုနာမနဲ့ဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်လို့ Kan um lo. A voi hnihnak ka pum a si timi ta kan um maw? A voi hnihnak a rak i pum mi maw? A voi hnihnak kan kan um. Kan i lawm taktak. Rangkun lei kan i pumhnak zong kha a voi hnihnak a ummi pawl zong kha an thanh chih. A ruang cu a voi hnihnak hi ka hmun na rak kan pumhpi ca hin kan i lawm i nannih cu hi Ebenezer AG Khrihfabu i inntek nan sang timi zong kha vun thanh chih kan duh i lunglawmnak tampi kan nei i hmailei caan zongah inntek lungput tein hi ka hmun ah Bawipa thangṭhat biak ti dingin a zungzal kan rak in sawm ko hna timi te zong kha vun chim chih kan duhmi a si. Cun caan saupi hmundang ka dang ah a ummi kan mino hna chungin hika hmun ah mithmai thar te kan hmuh ṭhan hna kan i lawm. Nu Biak Ṭha Sui a si ah cun kai nu Chin Chin a si ah nan umnak hmun cio ah Bawipa nih aan zohkhenh hna, lam aan hruai hna i ni thaizing caan ah hin mithmai thar bantuk tein kan hmuh ṭhan hna tikah hin nan cungah lunglawmnak tampi kan nei i Ebenezer Khrihfabu nih kut kan i tlaih hna i kan i don ṭhan hna timi ti zong kha vun chim ka duh. Chin Chin zong kha hmaizarh ahcun hla a cawng ṭhan ve cang lai. Hallelujah. Nan lungtling huha rua lo ah. Cun Khrihfabu nih hin Pathian sinah bawmh hal in thlacam dah ti lo kan tuah khawh ngaingai mi hi zei a um lo tiin tukum chung zong ah hin thlacamnak hi kan hri aw i kan kalpi cuahmah mi a si. Tuzan zarhpi zan zong ah hin Even Khamh Thawng le Pa Van Biak Thawng nih Pathian mithmai kawl in thlacamnak an nei lai. Thaizing cawn nikhat ni zan ah Pi Hram Kilte chungkhar an rak si lai. Cacawn ni ni zan ah hin Pu Tlang Hlun te chungkhar an rak si te lai. Cacawn ni thum ni zan Pu Ngun Cung te chungkhar an rak si lai. Cacawn ni ni zan Pu Bawi Cin te chungkhar an rak si te lai. Cacawn ni nga ni zan hi Pu Sian Cung te chungkhar an rak si te lai. Zarhteni zan hi Sayamah Ṭial Sui le Nu Ṭha Cin Par an rak si te lai. Zarhpi zan kha Pu Sui Ling Thang te chungkhar an rak si te lai. Khrihfabu nih thlacam ding in fial nan si tik ahhin Bawipa ṭihzahnak te le nawlngaihnak te he nihin ni tiang thla nan cam zungzalmi kan hmuh tikah lunglawmhnak tampi kan nei i a tang rihmi caan zong hin Khrihfabu nih fial bantuk tein nawlngaihnak te he hin pehzulh tein karhlanpi zungzal ko hna sih timi te zong kha vun chim chih ka duhmi a si. Cun tuzan lei nubu hruainak in Bawipa thangṭhat biakṭinak kha Pu Chan Hei te inn ah a rak si te lai i Pathian bia in thazaang a kan petu kha Even Khambawi Thawng a rak si te lai. Hi pumh kan dih bak in hin inncung te ah hin thlacamnak an rak ngei ta lai. Mah a din khan hmunkhat tein kalṭi zungzal a rak si timi zong kha vun chim chih kan duh. Cun bia a kam te ah khin mission kuang te kan rak chiah bantuk in nan pekchanhmi tampi kan hmuh, lunglawmhnak tampi kan nei i nan ṭin fate nan chuah pah maw rak kan sanhpiak zungzal hram ko u. Hi kut put te nan sanhmi hin Pathian ram kaunak ah hin a kal cuahmah ko, aa hmang cuahmah ko timi te zong kha vun chim chih kan duh i a san tu a pe chan tu nan dihlak lunglawmnak tampi kan nei i Bawipa nih a let tampi in thluachuahnak in pe ko hna seh timi te kha thawngthanh kan duhmi cu a si i thawng kan thanhmi vialte kan dihlak kan nunnak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Atu caan ahcun Pathian nih a kan pekmi chaw cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, dum chung a chuakmi thlaithar in siseh, Bawipa sinah kan pekchanhnak caan a si lai i hi chaw thawhlawm dum chung chuak a kan pekchanh piaktu kha event Lawngmang Falam i AG Khrihfabu ah member a la i evangelist zong in Pathian rian a ṭuan cuahmah mi Pathian fapa a si i ni ni caan ah an chungkhar tein hika hmun te caan khat an rak i dor chung a si i an rak i dor chung te zong hin Khrihfabu te thazang an la thazang a kan pek an cungah lunglawmhnak tampi kan nei i nihin kan chaw ca aman hin Pathian sinah apnak a kan neih piak lai chawkholh chungah khan pakhatnak hlasa dingin Pa Thapeng Lian siseh cu a dih in duat in Pa Simon le Pa Benjamin nih khan an rak peh ṭhan te lai i caan a hmangtu vialte zapei benghnak in hmunkhat te sawmṭinak ngei hna usih. Thian hnenah thlacamnak kan nei tlang ding. Hallelujah. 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 Cungnung bik a nungmi kan Pathian na min thianghlim thangthat in um ko seh. Kan cildalh sung hman khuapeng in hoi san siang dah lo hi. Na duhdawtnak ni tleu mawi duh um zet thawhsal i thianghlim in hmangtertu pa Pathian nung na hnenah lungawi thu kan lo sim. Nan pum cawmnak dingah zingpite in hna nan ṭuan i zanlam sim zet ah nan it i zonzai hna nan ṭuannak cu a lak a si. Pa Pathian in a duhmi pawl hnenah cun anih thah sung hmanh ah thluachuah a pek a si tiah Salm cangantu in fiang te a nganmi kan hmuh bangtukin na thluachuah sunglawi Bawipa kan phu lo kan tawk lo na malsawm sunglawi in pekmi laksung ihsin Bawipa i thluachuah ti siar thiamtu na fapa na fanu le pawl in tu zing thawhsal ni thianghlim i kan rat pekmi a hlu tla Bawipa na kut thianghlim sungah kan hon lo ap a si. Cheuhra cheukhat rat pekmi tla Bawipa nangmai kut sungah kan hon lo hlan na sunlawinak hrang le na ram kaunak in run hmansak hram aw. Petu na fale pawl nunnak ah le tampi na tongkam par ah Jesuh hming thluachuah na kan pek a si. Na sunlawinak thluachuah an par ah thleng hram seh. Pekmi khawmhlu in siseh, pekmi cheuchar hret cheukhat tla seh, nangmai kut thianghlim ah hon lo apin in rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih hming thla kan cam Pa Pathian. Amen. Hallelujah. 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 Nihin ni caan tiang damnak, lawmhnak a ka petu ka Pa ka Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Kei hi tluk misual, miding lo, miṭhalo ka si lio caan zongah a ka hlaw bal lo i a ka daw zungzal tu ka Pa a min hmasa bik a thangṭhat si ko seh. Atu ka thangṭhat dingmi cu buanchukcho a rak tlun lio ah timi si lai. Chungah. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Tuni kan rak sak hnga ding cu Salm number 23 si i Bawipa nang cu ka tuukhal na si, ka herhmi vialte na ka pek dih. E nang cu keimah a kir a thuk bikmi muihnak horkuang chung hmanh in kal hmanh ning law ka ṭih lai lo, zeicahtiah Bawipa nang nih na ka umpi i ka ral hna hmai rawl na ka dangh, ka lu ah chiti na ka toih i ka hrai cu a liam i an liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte cu a kan umpi lai i nihin cu a zungzal in ken Israel timi hi Mirang hla tein thil thangṭhatnak an rak pek lai. The Lord is my shepherd, there's nothing I need. You lead me to the safest places. You lead me to the safest places. To walk in the meadow and lie by the stream. You meet me in the quiet places. You meet me in the quiet places. Your goodness and your mercy will follow me all the days of my life, all the days of my life, and I'll dwell in your house for eternity. I'll be there by your side. I'll be there by your side. Though I walk through the valley, the shadow of death, I don't have to fear no evil, for I know that you are with me. With oil of blessing, you cover Bawipa sumra co ko seh. Cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, dumchung chuak hangrah hanghna in Pathian a pechantu fanu fapa nan dihlak Bawipa nih a let thongkhat in thluachuahnak in pe hram ko hna seh. Cun Pathian thangṭhatnak hla a satu a fale pathum cung zong ah hin lunglawmhnak tampi kan nei i Ebenezer AG Khrihfabu i dunthuat a man sung taktakmi an si timi zong kha vun theihter kan duh hna i Khrihfabu nih thlacamnak ngeih peng zungzal ko hna usih law anmah hmangin hmailei cu hi Khrihfabu ah hin Bawipa nih rian nganpi zong a ṭuan lai timi kha zumh ngamnak ka nei i Bawipa nih hmailei an nun lamtluan zong Bawipa thluachuah pe hram ko hna seh. Atu caan ahcun church choir kan rak ngai lai. Church choir a dih in Pathian bia in thazaang kan rak laknak caan a si lai i kan theih bantukin nihin Pathian bia thazaang a kan petu ding hi Ebenezer AG Khrihfabu i Associate Senior kan pastor a si i a min ah Reverend Ceu Bik Lian a si. Fanu dawh taktak paruk a neih hna i ka fapa le a za rih huha lo ka zaangram ngai to awk in khin Bawipa nih fanu dawh taktak cu a pek i cun thawngṭha chimnak lei ah siseh cawnpiaknak lei ah hin a hmurka lei le dang Bawipa nih thluachuahnak a pek ngaingaimi Pathian fapa a si i nini caan ah amah hmangin Pathian bia thazaang kan lak khawh hi Pathian thluachuah taktak kan si timi te zong kha vun chim chih ka duh i caan a hmangtu vialte hna kan zapi lawmhnak zapei benghnak he hmunkhat tein sawmnak ngei hna usih. Amen. Lathiang satu kan fale mino pawl Pathian nih thluachuah pe hna selaw a lathiang sakmi zong Pathian nih kan dihlak caah tharin thluachuah kan pek piak ko seh. Pathian sinah thlacamnak chikkhat te van ngei ta sih. Hallelujah a nungmi kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang cu thangṭhat in ko seh. Tuzing caan ah nangmah thangṭhat khawhnak biak khawhnak le na bia chim khawhnak kan hmuh caah kan lawm tuk. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm, nangmah lo in zeihmanh tuah khawhmi kan ngeih lo. Bawipa nangmah hmunhma kan in pek, a chimtu a ngaitu dihlak thinlung ruahnak nangmah nih hmunhma rak la law a chimtu karlak le a ngaitu karlak ah nangmah tu nang kha lamkaltu ṭha rak si law Bawipa Pathian na bia hi kan theih kan hngalh i kan fian khawhnak ding caah le tuzing na bia kan chimmi pumpak cio kan caah ṭhahnem santlai a si i a tak in kan nunpi i thluachuah kan copi khawhnak hnga ding caah nangmah nih thlua kan chuahpiak hram ko tiah na zaangfahnak kan in hal. Kan nunnak kan caan dihlak nu ka chung kan in pek. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Hallelujah. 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 Kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Kan Pathian nih nan dihlak thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Tuzing ah hin Pathian bia van chim ding in caan ṭha ka hmuh ve caah kaa lawm tuk ti zong kha van chim ta ka van duhmi a si. I Pathian nih a bia chim ding in a ka auh me ve mi ka si caah hin Pathian bia chimnak caan ka hmuh tikah cun kaa lawm ngaite. Amah belte cu minung a ngaitu hna lungtling lak le duh ning cun kan chim kho lai lo i a zeiti si ah kan chim khawh tawk te tu ah khan Pathian tu nih thluachuah kan piak piak seh law Pathian bia ka khat te kha kan nunnak i kan lak i kan char i cucu kan nunpi si ahcun thluachuah bak a si ko timi te kha van chim ta ka duh i cute te cun zumhnak te he ruahchannak te he thluachuah kan copi khawhnak ding caah thazaang van la ṭi ko sih ti kha van chim ta ka van duh i Pathian bia ka van rel ta lai. Timote cakuat pahnihnak dal thum cang 16 kan theih zungzal mi a luat zong in a kan rel piak zungzal mi te kha si ka van rel ṭhan rih lai. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le alnak cawn palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. A bia kan theihmi Pathian nih a thar thluachuah kan pek piak ko seh. Tuzing ah hin hi ka ralmi Bible chung ning tein sermon ka tuah lai lo i i Pathian bia tiin zeidah Pathian bia hi a tahchunh i cun Pathian bia cu zeitindah kan nih kan tuah lai timi tein tlawmpal te kan ti khawh tawk te van char in thazaang van la ṭi sih ti kha van chim ta ka van duhmi a si. Thawngṭha chimnak caan ka hmuh ahcun hihi ka chim hrimhrim lai tiah ka thinlung ah ka ruah pengmi ka thinlung um pengmi Bible caang a dang a ummi cucu tuzing ah hin tuzing tiang kha aa pai peng. Cu Bible cu Luka dalhra caang 20 le caang nga in thum sarih tiang Samaria miṭha pa kong kha si. Ka innpa cu hodah a si timi te kha si i mah te chim ding kha ka thinlung um peng nain tu ziang tiang zong ai pai. Aa pai si nain hika kan van ṭhut tikah hin ka thinlung ah hi kan hmanmi Bible Sunday ah hin hi bia hi zeiti si mana chim ding ah ṭha ko ti kha hi bia nih a van tei caah hin hi te hi ka van dirpi mi a si. Na innpa cu hodah a si timi kha cu hmailei tu ah Bawipa nih caan ṭha a kan pek te ṭheo lai ti kha ruahchannak ka ngei ko. Le ka chim bantukin atu ning in ka relmi Bible caang ning in ka van chim lai lo i phundang ka van chim lai i a point tete in ka van chim lai i mah te kha kan van chimmi tete ah khan i thazaang lak khawh van zuam sih law cun ka van chim cia duh tuzing i kan chim Bible Pathian bia hi thazaang van ngah tuk i hallelujah amen ti he tiah van ti awk khi a si theng lai lo ti kha a hlan kan te chim cia kan duh hna. Asinain ka chimmi bia kha na nunnak nih zumhnak in nai char i na tuah si ahcun na ca thluachuah fawn sa fawn lai timi kha van chim zong ka duh fawn. Le cucaah hika hin Bible Sunday si bantuk in hi Bible Sunday kong he pehtlai zong hin biahmaiṭhi a tampi chim ding hin hika hin note zong he ka lak len asinain tampi ka chim lai lo. Zei ruang tiah cun makhan ni kha kan nunnak caan thazaang zong va si lem lai lo i Bible Sunday kong kha tampi kan tuah cang i kum fate kan tuah cang i chim lengmang a si i Bible Sunday timi aa thawknak timi Mary John kong te hna kha rak chim lengmang a si he tiah tampi kan rak chim i a chimtu zong nih kan philh ṭhiamṭhiam i a ngaitu chia chim loin mu a ngaitu zong nih kan philh ṭhiamṭhiam i kan thei thei hlei lo lengmang i e kha ca khan zeiti sim kha cu va za ca rih ko seh a karlak tu a tenh ho si le kan van tenh ta duak te lai herhnak zawn te kha timi ka van chim ta ka duh. Le cu caah cun Pathian bia Bible Sunday si caah Bible kan timi cu hi hi Bible cu si. Hi Bible si i cu Bible kan timi hi a catlap pi si maw ti si cu a si lo. A chungah Pathian bia khumhnak a si caah hin Bible Pathian bia phundang ah cathiang ti zong an ti i Bible biathiang ti zong an ti i Pathian biathiang ṭialnak a si i cucu an rak thoknak kha cu kan chim cang bantuk kan tuah kan chim ti lai lo caah khan mah ta khan va si ko seh law. Hi Pathian bia timi hi zeidah a si, zeitindah Bible nih hin amah bia lila a van chimmi Pathian bia kha zeitindah tahchunhnak a van lak timi te kha ka van chim ta lai. Hebrew pakhat sorry Hebrew dali caang 12nak ah khan Pathian bia cu a nung i a ṭhawngmi a si. Kap hnih har vainam bantukin a harmi a si a ti. Cucu a pakhat tak te van chim ta ka duh. Le Pathian bia cu a nung a ti caah hin a mak tukmi cu Pathian bia cu a nun caah hin Pathian bia hi chinchiah zong a har ngaingai mi a si i a luat i ngah zong a har ngaingai mi a si i a dang wa ṭhu cauk he a lo lo. A dang cauk cu kan chim cang lengmang i keimah zong nih ka chim cang lengmang mi a si. Kan chim ciami bia van nolh ah hin zian na nolh ti lengmang ka si i nolh lawng cu ṭha pah ve lo i kan hei nolh rih ko lai i Pathian bia a nungmi cu chinchiah a har i a luat ngah zong a harnak hi zei ruang si a nungmi si caah si. Pathian min thangṭha ko seh. A nungmi a si i cu ruangah cun Bai cat dang pawl hna wat ṭhu te hna kha cu cauk pakhat bak khi kan rel i nikhat hna kan rel dih ko i cu kan rel dihmi kha a hram thawk a dongh tiang tuanbia bantuk kan chim hna i cucu a fawite. Asinain Bible timi cu mak tak kan si lo. Zei ruangah a nungmi si caah si. Pathian min thangṭha ko seh. Cun Pathian bia cu a ṭhawng a ti. Pathian bia cu a ṭhawng tukmi a si. Le cucaah cun zeitluk i milung hak pa le zeitluk i mil khi a khochomi pawl minung hmanh khi a ṭhawng tukmi Pathian bia nih cun a ei dih ko hna. Pathian min thiang thangṭha ko seh. Le cucaah cun vainam kap hnih har bantuk a si a ti. Cu vainam kap hnih har a si caah cun vainam cu cheunak a si. A cu Bible zong ah khan hlanglak in a cheu khawh a ti. Pathian min thangṭha ko seh. Hlanglak in a cheu khawh. Vainam cu kap hnih har vainam a si i vainam nih cun an chim cang bantukin kan nolh ṭhan ve si ahcun vainam kap hnih har cu vainam cu kan cheu tikah kanmah lei ah cawi hmasa a hau i cu hnu ah van cheu a hau i cu bantukin kap hnih har si caah a pakhatnak ah kanmah tu kha kan cheu hmasa seh law a pahnihnak ah midang tu kha hei cheu ve ko seh. Pathian min thiang thangṭhat seh. Le cucu a pakhatnak te ah van chim ta ka duh i kha vial ka chim ahcun za ko tampi sermon hau lo. Kan theih dih cang i a chimtu nakin a ngaitu an fim deuh ti cang i a thiam zong an thiam deuh. Cucaah cun kan chim tikah kan i palhmi biafang te hmanh khi nan rak chinchiah khawh tuk kha. A hmaanmi nak hmanh dawkaw kan palhmi nan chinchiah khawh deuh kha. Mah ruang cun a chimtu nakin a ngaitu an thiam deuh tinak kha a lang. Le kha vial kha za. Cucaah Jeremiah dal 20 le tal thumnak 29 ah kan hmuh ṭhanmi cu thiantertu mei le thiantertu sorry khuaitu sobul a si ee ti. Thiantertu mei a si i mah cun khuaitu sobul a si ee ti. Hi ka tu i ka van chimmi Bible cang te kha a Bible nih a ṭih cia in a van ṭial lomi tete zong kha um lai. I sinain mei timi cu a hmaan i sobul timi cu a hmaan i mei thiantertu cun mei nih cun a thianter. Mei cu thiantertu a si i hmunthur vialte a hnok tukmi vialte kha mei in kan van khangh tikah cun thiang lup a van kangh dih i lo kan van va lo kan van va i lo kan van va mi va cap chungah cun zeihmanh tuah awk ṭha lo lo am lam kal hmanh a fawi lo. Sinain mei kan van lak i mei ci fate mei ṭek te pacher kan van tuk i kan van duah ahcun mei nganpi aa chuah i a van kang dih a van kangh dih i cu a van kangh dih mi ah khan mi nih an kal i thlai an thlak i thlai van thlak mi te cun a rak ṭhang i theipar tiang a rak chuak. Pathian min thangṭha seh. Cun cun mei nih cun kan nunnak zumtu hi kan kangh dih cikcek seh law. Hallelujah. kan kang dih cikcek seh law kan chung ah Pathian bia thlaici kha nung seh law cuticun mi ca ei awk theipar ṭha si hram ko seh. Hallelujah. Cu bantukin khuaitu sobul a si e ti. A hmasa deuh ka van chim cang bantuk khan khuaitu sobul sobul cu zei bantuk lung a hakmi hmanh kha a khuai khawh. Zei bantuk thing a hakmi hmanh kha tan chawng te kan lak i kan khenh ciammam i a pil thluahmah ko. Cucaah cu Pathian bia cu sobul he tahchunh. Cu sobul cu khuaitu a si e ti. Khuaitu a si. Minung kan thinlung ruahnak ah hin kan lung a khong, kan lung a hak. Asinain cu vialte keimah pa milung hak pa hmanh kha zeitindah Pathian bia nih a ka tuah tiah cun nem lak in a ka tuah ko. Pathian min thiang thangṭha ko seh. Hiti kei chim tikah hin ai nem lak dai ti sia ceu nangmah cu na nem tuk lo na bia bo le na bia ha hmanh na ka ti men lai. Asinain ka nem tuk hi tu hi. Pathian min thangṭha ko seh. Ka nem tuk hi. Atu han Pathian bia chim hmanh hi vai van chim a ṭha hnga ma ti ka ruat lengmang le si. Evangelist van vak ṭhan ning law van em phomh hna ning law ti hna ka duh caan um caw. Asinain ka nem tuk cang cu tu hi. Pathian bia zong a nemnak tein van tuk hei ti bantuk te zong kha um cah khan a nemnak te kun kan tuk pah tawn hna. Kha cucaah ka thinlung ruahnak vialte a hakmi vialte a ka khuai dihtu cu Pathian bia rak si. Le cucaah cun khuaitu sobul si nangmah zong cu ṭhiamṭhiam na si ko. Le Pathian bia kan chim tik le Thiang Thlarau kong atu zing zong ah Thiang Thlarau kong kan cawnpiak. Atu ah Pathian bia kong kan chim. Pathian bia kong kan chim tik le Thiang Thlarau kong kan chim tikah hin zeitik hmanh ah Thiang Thlarau le Pathian bia kong kan chim aa dang hrimhrim lo timi nan theih hau. Aa thleidang kho lo timi nan theih hau. Ṭhen awk an ṭha lo ti theih hau. Thiang Thlarau kong kan chim tikah Pathian bia ai tel lo cu ngah lo. Thiang Pathian bia kong kan chim tikah Thiang Thlarau tel lo ngah lo. E khat aa tuai pengmi si khakha a pahnih in biatak cun si. Le cucu zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi si i khuaitu sobul si caah kan thinlung a hakmi vialte a kan khuai dihtu. Minung thinlung ruahnak vialte lung bantuk a hakmi kha ti cu kha kan thinlung lung bantuk a hakmi dawkaw si kha vialte a kan khuai kho dih cikcek tu le nem cikcek in kan chiatu cu Pathian bia si. Le cu ruangah cun ni nih hin cu Pathian bia cu e ti khuaitu sobul a si e ti. Cun thiantertu van ti ṭhan i ti a si ṭhan ti. Kha ti a si ṭhan. Efesa panga 26 in 27 ah khan Lai ah khan cun fiang te a ṭial lo i Kawl ah cun a fiang tuk. Hnoh ka pat daw yi ti. I Pathian bia ti thiang a bia ti thiang timi in ti Khrihfabu kha cu pa bia ti thiang timi in a ṭawl i pa sinah khan a hei pekchanh i zei ruangah dah ti si ahcun Pathian hmai ah sawngkornak hmaisawnnak soisel awk um lo tein thianghlim tein a um khawhnak ding caah tuahmi si ti Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cun Pathian bia timi ti thiang in Khrih nih khan a Khrihfabu kha a bia in a ṭawl hna ti. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a zultu hna ca thlacam zongah khan na bia in thianter ko hna. Hallelujah. Cucaah cun cu Pathian bia cu a kan thiantertu zong a si. Nifate zumtu kan nunnak ah hin thiannak kan timi ah hin chunglei in thiannak um lai, lenglei thiannak um lai. Thlarau lei thiannak um lai, taksa lei thiannak um lai, thinlung lei thiannak zong um lai. Cu vialte kha thiannak ai tel dihmi si. Cu vialte kha thiannak ai tel dihmi si i cu vialte thiannak kan kalpi khawhnak ding caah hin hi Pathian bia biapi tuk. Cu Pathian bia nih kan thian dih hram ko seh. Hallelujah. Kha hnahchuahnak a ngeimi vialte hna, kan thinlung vialte hnahchuahnak kha kan thian hau cu. Ziar ngeihnak a ngeimi vialte hna, cu kan ziar ngeihnak thinlung vialte kan thian dih hau cu. Phorhlawt ruamkainak a ngeimi kan thinlung vialte kha Pathian bia kan thian dih hau cu. Kha kha vialte kha Bible ah a um dih. Hallelujah. Bible ah a um dih Pathian bia a tling dih i kha vialte Pathian bia a tling dihmi vialte kha naa lak i naa char si ahcun cucu na caah thluachuah si ko lai. Kha nih khan an thianh lai. Pathian min thiang thangṭha ko seh. Kha cu hnu ahcun cawmtu ruah le dapti an si ee ti. Isaiah 55 pahra khan fiang tein a ṭial. Pathian bia cu cawmtu ruah le dapti bantuk an rak si ti. Kha ruah a sur dap a tlak tikah cun thlai zong an kheu i an hninghno i a car ciami ram hmanh kha an rak hringhno ṭhan. Pathian min tiang thangṭha ko seh. Kha a car ciami hmanh kha an rak hninghno ṭhan. Cu bantukin cu Pathian bia nih cun zumtu nangmah le keimah hi kan nun nih a hninhnoter i kan nun a carmi kha a van hninhnoter ṭhan tikah cun duh a nungmi ah kan cang. Kan nun hi a co ah a car tuk tawn caan ahcun mu zumtu hi keimah zong ka si ko. A caan ah ka nun hi a ro tuk i a car tuk caan a um. Cu a car tuk caan um i kha bantuk lio caan na nun a car tuk ah hin thlacam bu tein Bible rel law cu Bible bia a um ciami ning hmang khan Thiang Thlarau nih nun hnin hnonak an pek ṭhan lai. Hallelujah. Caan tampi ahcun aw mi lawng hi to kan uh lengmang mi hi a hmaan lo cu. Kha ti tikah kanmah thian cheh si lo. Kanmah thian cheh si lo zumtu nun kan chimmi si. I pastor ka te thian cheh si lo. Caan tampi ahcun zeimaw pakhat ka kan ton tikah pastor u ka ṭhawng tukmi kan um kan dihlak kan si lo. Hi kara mi cu nan si lai lo ti ka zumh. Bawipa nih chuah pe ko hna seh. I a cheukhat cu u rumro an ṭhawng i anmah thazaang der tukmi anmah tein Bible rel khawh ding si ko mi anmah tein thla zaw cam ve ding si ko mi kha thla an cam duh lo Bible zaw an rel duh lo le pastor nih thla kan cam piak lo ca pei si cu ti phun rumro. Evangelist pawl nih kan chim lo ca pei si ti phun rumro i mi hnu uhnak le ṭanhnak lawng te ummi zumtu zong kan um. Cu bantuk kan um lo nak ding ca Bawipa sawm pe ko hna seh. A ngaingai ti si ahcun Pathian bia kha rel law Bible ca nih khan an cawnpiak lai i an nun Bible ca cu a nungmi kan ti cang kha. A nungmi a si Thiang Thlarau nih thaw chuah hnawh cangmi a nung ciami si caah khan kha hmang in Bible nih khan an cawnpiak lai in na nun kha a hninghno ṭhan lai i ṭhawnnak an pek ṭhan lai. Hallelujah. Kha cucu bi bi tuk pi si a thlaici a van kheuhter i a hninhnoter ṭhantu a rak si. Kan nun ah Pathian bia thlaici a khohtertu a si. Kha kha vial za seh tam tuk a chim ah sau tuk sual lai caah. Cun lam hmuhsaktu mei inn a si. Za le Salm 119 105 khan fiang te ṭial kha. Na bia cu ka ke caah mei inn a si i ka lam caah ceunak a si. Le hi hi kan uar ngaimi atu i hla kan van sakmi zong a van i tel hna kha mu. I Pathian bia cu kan caah mei inn lam hmuhsaktu timi kha a Bible ca cun lam hmuhsaktu mei inn tiah ṭial lo kha. Sinain kei nih khan lam hmuhsaktu ka hei ti. A ruang cu ceunak nih cun lam kha kan hmuhsak caah khan ti kha ka van chim duhnak a si. Le cucaah cun lam hmuhsaktu mei inn a si. Kan lam a kan hmuhsak. Zan khuamui lak kan kal lio ah mei a um lo ahcun kalnak kan thei lo. Cucaah cun hlan zong voikhat ka hin ka rak chim bal hlan lio pi a si. Siaca te nih rak ti i Hakha khuachung ah hin e ti. Zan khuamui lak ah dah mei ceu lo mei ceu lo bakin na duhnak hmun ah inn ping sapang zong ah naa chawh khawh na duh ning paoh na kal khawh ko a si ahcun ti nang cu ṭih na nung tuk cang a ti. Mifir na si lo hmanh ah pakhat khat cu na si ko lai ti. A ruang cu khuamui lak i duh tawk ah aa chok khomi minung cu ṭihnung nan si ti duhnak ka sim. Le cucaah cun nangmah zong zumtu hna khuamui lak i kan um peng ko mi kan um khawh peng ko si ahcun a ṭha lo. Cu khuamui lakah am kan ceuhtu Pathian bia tu hi van char ṭhan hna si law ceunak tu ah khan rak kan hruai ṭhan ko seh. Hallelujah. Cucu Pathian bia cu kan ca mei inn a si kan ceunak lam a kan hmuhsaktu a si ee ti. Hi ka zawn ah hin Mary Jones timi nu hi Bible Sunday kan rak ti ah hin Mary John timi nu hi chim lo rak ṭha lo an rak ti lengmang mi kha si cu mu. Amah thawngin aa thawkmi si. I amah Bible bia duh tuk caah he tiah hin Bible ka van tenh ta lai. Bible bia a duh tuk timi te ka thinlung rak chuak ṭhan ta i Bible bia cu dah zei ruangah dah mah tluk a duh ti si ahcun a nu le a pa nih hin Bible tuanbia hi an chimh peng ti si. Zan fate an chimh peng i cu nih cun Bible duhnak a pek. Bible bia a duh tuk mi si. Le cu ca hi zong te hen nu le pa zong a rak pipi mi ngai i innchungkhur khar ah Bible cawnpiaknak le Pathian bia cawnpiaknak timi fale chimh peng hi rak hau ve. I ka kha rak pipi ngai ma kate ka van tenh ta duak. Le Pathian bia duh tuk mi si i an van ṭialmi pakhat te ah hika zawn te kan bia he pehtlai in voikhat cu nu nih khan ka fa inn pa ah khin mei inn va hlang ta a ti ti. Mei inn a va kal i mei inn a va hlan i cucu zeicah dah tiah cun pumh ding a si i pumh kalnak ding ca mei inn neih lo caah khan mei inn hlan a fial. A va kal i amah ruahnak ah cun ka nu le ka pa na pum lai i ka inn ka hngak lai tiah a ruah i a nu nih a pa dam deuh lo caah nangmah he kan pum lai tiah a ti i e tiah aa lawm tuk ti. Aa lawm tuk i an pum i an rak kir lei an rak tlun lei ah khan an rak chuah lei khan thli hir te hrang i thli te hrang i mah te an mei te kha mi ai tim pah lengmang i thlacam bu tein a mei te cu mit lo tein a ven i an rak ṭin i inn tiang kha mit lo tein a mei te cu a chiah ti. Mah tikah cun Bawipa ka lawm tuk a ti i ka mei te mit lo tein a um e tiah Bawipa sinah lawmhnak bia a chim i aa lawmhnak kha a chim e ti. Mah tikah a nu nih cun mah mei inn a ceumi te nak khan kan nun a ceutertu hi a biapi deuh ee tiah a ti. Cucu ka nu ka thei fiang lo ee a ti. Bible nih a kan cawnpiak Pathian bia cu kan caah mei inn a si ee ti tiah a rak chim ee ti. Pathian min thiang thangṭha ko seh. Le cuticun mah nu te thok in dakaw a ngaingai ti ahcun Bible Sunday ti ai thok i hi Bible Sunday kan nih hi August thla zarh thumnak ah kan tuah si Kawlram in hin. Ramdang cheukhat ahcun December thla an rak tuah. I Reverend Thomas Charles timi pa sinah Bible a rak cawkmi si i mah mi pa nih hin Mary Jones timi nunnak hmang in a nunnak ah ruahnak tampi rak chuak i hawi rak sawm hna i Bible nam an rak thok ciammam mi ma cuticun Bible Society Foreign Britain and Bible Society timi zong an rak tuah. Britain and Foreign Bible Society timi zong an rak tuah. Cuticun International Bible Society, United Bible Society ti tiang in an rak tuah i cu United Bible Society timi chungah hin Bible Society dangdang an um cio i phunli in an ṭhen hna i ma Asia Pacific Bible Society timi chungah hin kanmah Kawlram Bible Society hi a lut ve mi si. Le cuticun Bible Society nih kha a rak dir i cu vialte a hram hi Mary John in aa thawkmi si. Le tu zongah Kawlram Bible Society ti um. Le tu zongah hin Kawlram i Bible Society i Kawl Bible an lehnak a hram thok in khi atu i Sanmi timi Standard Bible timi an lehnak tiang khi dawt zong ka chiah dih sinain kha vialte chim kha a herh theng lo caah. Le ka an rak tuah i kan Lai Bible tiang an mu an rak leh thluahmah. Cuticun Mary John timi in a rak thokmi si. Le cu Bible bia cu a ngaingai ti si ahcun kan Lairam cu kan theih bantuk in hi kan Lairampi cu a muimi ram a rak si i zu le zawng bantukin saram bantukin a tlong lengmi kan rak si. Sia friend nih a rak chimmi khuazei kha ti kha kholhnak sapiat an rak pek hna i an thur tuk caah i kholh hna sia sapiat an pek hna i an rak ei dih ti kha. Mah cun Falam peng a si rua ka ti bual khua ti khoi khua ti dek. Mah cun e ti hla an rak cawng i hla fung khat hi thla hnih an cawng ti. Atu kan mino pawl cu suimilam pakhat an cawng lo si lo mei. Mi voi thum voi li van sak ciammam i an thiam ko. Nan a luat can ngah kho lo. I a luat ngah nak ding ah cun suimilam pakhat an cawn an ngah dih. Mah tluk cun atu chan ah cun a sa cang. Hlan lio kan nu le kan pa chan hla fung khat te hmanh thla hnih a cawngmi Laimi, sapiat hmanh a ei dihmi Laimi, cu tluk in a rak muimi ram ah khan dakaw hi Pathian bia te he rak lut le nin ni ahcun kan ceu hi. Hallelujah. Pathian min thiang thangṭha ko seh. Cucaah cun nin ni ah hin kan ram kan miphun dirhmun zoh hmanh u. Zeitluk in dah si hi tluk in kan comi thluachuahnak vialte hi hi Pathian bia dakaw si hi. Hi Pathian bia si. Cucaah cun cu Pathian bia cu ka caah mei in a si ee ti. Lam hmuhsaktu mei a rak si i nin ni ah zumtu nangmah le keimah zong kan nunnak hi a caan ah muihnak in a khah caan um lai. Cu kan muih lio zan zongah hi Pathian bia hi kan ceunak a si hi. Philh hlah sih. Hallelujah. Cucaah cun nifate kan zumtu kan nunnak lamtluan kan kalnak kan kar hlannak ah hin na lam an hmuhsaktu cu Pathian bia a si. Khoika dah ka kal lai, zeitin dah ka kal lai, na lam an hmuhsaktu hi Pathian bia a si. Timi kha van chim ta chih ka van duh. Cun hmuhtertu thlalang kha Jem pakhat 23 in 24 kan zoh si ahcun hmuhtertu thlalang tiah ka van ti i zei ruang dah sin Pathian bia cu thlalang he tahchunh i thlalang he tahchunh i mipa pakhat cu thlalang aa bih aa bih aa bih i sinain a va kal i zei ka lo ti kha a philh ṭhan a ti. Cu bantukin Pathian bia kha a rel a zoh ko nain a tuah lomi cu cu bantuk cu si ti. Le cucu thlalang bantukin a tahchunh i cucaah cun Pathian bia timi ni cu thlalang tahchunh bantukin zumtu hna nih kan kanmah kan hmuhnak ding kan bihnak ding cu Pathian bia a si. Kan thlalang a si. Zeidah ka lawh ti nai hngalh fiannak ding Pathian bia a si. Pathian bia hi rel law nangmah ko kan cawnpiak lai pakhatnak ah. Phundang kan chim sia cu Pathian bia hi amah Pathian nih hihi ka si ti aa phuannak a si. Kha keimah cu mihi ka si hi ti aa phuannak Pathian bia a si. Kha cu phundang in atu cu kanmah ca si caah cu Pathian bia cu rel law nangmah nun an cawnpiak lai. Nangmah kong an chim lai. Midang kong an chim hmasa lai lo. Cucu Pathian bia ṭhatnak si. Hallelujah. Amah belte nang rel na rel i nangmah kong na hmuh lo i mi kong lawng te na hmuh ahcun a ṭhatnak na hmuh ahcun ṭha ko nain si lo mei. A chiatnak lawng te na hmuh si ah khan cun na relmi Bible bia kha va ngol ta rih law thla cam hmasa rih. Cu hnu cun rel ṭhan. Khakha a biapi mi si. Le cu ruangah cun kanmah kan hmuhnak thlalang a si i Phungbia cawnpiaktu Farasi pawl nih minu a sual lio an tlaihmi kha Jesuh sinah an van kalpi i Jesuh sin an chuah hnu ah khan cun Samaria mi nu sorry a sual lio ah an tlaihmi nu hlawhhlang nu sualnak kha hmu ti loin anmah an hmu cang. Kha cucaah Pathian bia nih cun kanmah kha a kan hmuhter. Thlalang nai bi tikah midang na hmu lo nangmah nai hmuh. Cu ruangah cun dakaw kan tlanval lio hrawngah tlangval cheukhat nih cun nungak pawl hmaiton i bia ruah ngam lomi pawl nih khin zeidah an hman ti si ahcun bia kan cah lai mu an hei ti hna cu nungak nu kha min kan chim cu kha suite va si ko seh suite bia kan cah lai zeidah na ka cah lai na va ṭin bak in mu thlalang na bi bak in na hmuh hmasa bik mi kha ka uar tuk va chim te eh maka kha hlan lio tlangval pawl i an rak hman mi bia si maka kha hmaiton tein an chim ngam lo ca khan mu kei cu ka hmang lo kha mu si si le cu ca cun thlalang bia cun mah te bak khan hmuh si ko. Cu bantukin Pathian bia a relmi nih cun amah aa hmu. Cun amah aa hmu i khakha a thluachuahnak pakhat cu a si. Cu hnu ah cun ṭhantertu rawl le hnuk a si ee ti. Peter pakhatnak, kuatkhatnak, pahnih pahnih ah khan kan hmuh khawh i Pathian bia cu ṭhantertu rawl le hnuk a si ti. Zeihmanh cawh lomi Pathian bia hlang bak kha duh u a kan ti. Cu nih cun an ṭhanter hna lai ti. I hika i kan Lai Bible nih a ṭial ning ah khan cun zeidah a lo ti si ahcun kha Pathian bia na duh na relnak in khamh na co lai ti bantuk a lo. Khakha a si lo. Cu Pathian bia cu kan nun ṭhannak ding kha rak si. Le amah belte hika hmun ah cawh lomi Pathian bia ti bak i Pathian bia hlang bak khi a biapi tuk. Le thawngṭha chimtu zong nih kan ralrin dingmi a herhmi cu a lenglei bia tam tuk chimnak in Pathian bia tam deuh chim ṭha. Anih nih anih nih ti lengmang nakin Pathian bia nih Cathiang nih ti lengmang a ṭha. Cucu zumtu Pathian rianṭuantu nih hin thawngṭha chimtu nih kan herh ngai ve tiah ka ruah. Caan tampi ahcun thawngṭha chim ka ngeih tawn tikah keimah zong kaa tuak tikah khin Pathian bia kan pakhat te kan rel i bia kan chim i a lenglei bia tampi tampi kan chim kan chim kan chim i a donghnak te ah khin kan lawi lei ah kalpah hnur khin Pathian bia te kha vik kan van ti ta ṭhan le kha kha si awk si lem lo tiah ka ruah. Cucaah cun a ngaingai ti ahcun Cathiang nih Pathian bia nih ti lengmang hi kan rian a si rua ti kha kei cu ka van hmuhmi a si. Cucaah cun Pathian bia kha dirpi si lo cucu kan ṭhannak ding a si i cawh lomi hnuk a ti i amah belte cu kuat khatnak Korin pathum pahnih in pathum ah khan Paul nih Korin khuami hna kha a hei mawhchiat ve hna i nannih cu rawl hawk pe awk nan ṭha rih lo he ti. Cawhnuk ṭheo cawm nan hau ko rih ai ti. Zumtu ai te ve cangmi, holh theih lo hmanh a zi ti nai zi ve mi, a turun turmi, a mak taktak ve cangmi, a ruatmi kha Paul nih cun ka khuaruah nan har ko ee, rawl hak pek awk nan ṭha lo ee, cawhnuk in pei cawm nan hau ko rih he a ti. Rawl hak pek a cumi si dingah Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Na fate hnuk lawng te kum 15 tiang din hau selaw zeitin hen na tuah lai? A si kho lo cu te. Fate cu na van hrin lai i kum hnih kum thum ahcun kum hnih ahcun huk pe kan thlei cang cu. Mah khan rawl nem kan van pek. A van ṭhang i rawl hak deuh na van pek. A donghnak cu amah tein a ei. Hallelujah. Amah tein ei. Pathian bia hi cawhnuk lawng te le khuailiti lawng te le a nemmi cencer lawng tein cawm dingmi kan rak si ti lo hoi aw. EAG hna hi kum zeidah kan si cang kum 40 le ti kan si cang hi. Hi a si cangmi hna i Pathian bia cawhnuk lawng le khuailiti le a nemmi cencer lawng te pek na hauh peng ri a si ahcun ka ngakchia tuk rih ti fiang. Ka ngakchia tuk rih ti fiang. Caan tampi ahcun nai ah Reverend Dr. Thawng Hlei Cung nih biakinn chungah khin na ti motivation maw kan chim deuh lai maw evangelical biahalnak a van tuah. Le cu motivation timi cu thazaang pek forhfialnak bia tam deuh chimnak kha chim duhmi si. Le kha maw kan chim deuh lai maw Pathian bia ning te hi dah kan chim deuh lai ti kha a van ti a cheukhat nih an comment ka rel i a cheukhat nih cun Pathian bia evangelical Pathian bia kha thawngṭha biatak kha chim deuh ding si ko a timi an um. A cheukhat nih cun a pahnih tein ṭhen awk ṭha lo a timi an um. Le cheukhat tlawmpal te nih khan cun a motivation zong kha herh si timi zong kha an um ve. Le cucaah cun a biapi mi cu thazaang pek cu a hau sihmanhsehlaw thazaang pek lawng te na hauh peng ko ahcun ti duhnak si. Zumtu cu cucu ngakchia rian a si. Cucaah cun Pathian bia zong kha a nemmi lawngte a nemmi lawngte na duh peng ahcun na zumhnak thlarau ram ah na ngakchia tuk rih ti a si i rawl hak nei kho rih lo tinak a si. Cucun Paul nih rawl hak pek nan cu rih lo ee tiah awlok chong in a timi nak a si. Le cucaah cun zumtu nun cu a ṭhangmi nun a si. Pathian min thangṭha ko seh. Zumtu nun cu a ṭhangmi nun a si. Cucun na ṭhang na hau. Cun na ṭhang thluahmah lai, na ṭhang thluahmah lai i thlarau ah nutling patling sinak tiang Bawipa nih an hruai lai i cu ahcun Pathian bia zeitluk a hakmi zong na ei khawh lai. Hallelujah. A herh ahcun fangvui zong na ei lai, ra zong na ei lai. Cucu na eimi kha na caah a thluachuah a si dih lai. Khakha a biapi tukmi a rak si caah khate kha kan nunnak ah hin a ṭhangmi nun le rawl hak ei kho ding ah Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Kha makha vial kha van si seh law cun a dot hnihnak ah cu Pathian bia cu zeitindah na tuah lai ci na rel lai ti. Na rel hau. Rel lo ngah lo. Cu a pahnihnak ah cun na hlethlai lai ti. Joshua pakhat pariat pasarih pariat ah khan kan zoh si ahcun Pathian bia phung bia nih khan na kaa chuah tak hlah seh. Ke lei er lawi i mer hlah. Na bia a bia bak kha. Hihi kan rel peng dingmi le kan kaa chungah a um peng dingmi Pathian bia a rak si i kan rel lengmang ding mi a si. Kan hnulei ah hika hmun ah mino pawl cawnpiaknak kan rak tuah i mah lio ah khan minute 15 a tlawm bik Bible ca ka rel lai timi biakamnak kan tuah lai tiah ka rak ti i gut kan rak thlir kan rak tuah dih. Atu tiang a hlumi um lo lo ka thei lo. Atu tiang a hlumi ma si thluachuah bak si lai. An hlu lo si le can ma le Pathian si cang ko. Kha le cucaah cun ka kha Pathian bia kha kan rel bak ding a si. Nangmah hrimhrim nih na rel hau. Carel na thiam ko ahcun le Pathian bia he rel peng rel peng rel peng na ka hi Pathian bia nih he i ṭhen hlah seh. Cu na relmi kha ti na hlethlai lai ti na hlethlai lai zeidah a lawh timi kha na hlethlai lai cun Pathian bia kha ti na theih na ngaih a hau ti na rel lawng si loin nangmah relmi lawng kha si loin mi chimmi zong kha ngaih ve va theih ve a hau. Caan tampi ahcun kanmah Pathian rianṭuantu cungah um duh ngaimi cu mah nih le chim duh ngai i he au i kan chim lo ngu me zei ruah dah na ngu thei ti i keimah rak ka zoh van ti tlawmpal ah mah mi dang nih thawngṭha van chimmi ngawi ko amen na pe huam lomi Pathian rianṭuantu thawngṭha chimtu kan tam tuk a si awk si lo. Cucaah cun Pathian bia kha kanmah nih zeitluk in kan chim thiam le kanmah nak a thiam lomi te nan chimmi zong khi ngaih khawh peng zuam hau. Zeitluk in Pathian bia chim thiam rua lo Pathian hmang rua lo na timi te zong khi ṭha tein ngai law kha chungah thluachuah a um bak kha. Thluachuah um bak. Kha. Cucu a rak biapi tuk i kanmah zong kan theih kan ngaih hau. Rom pahra hlei sarih ah khan a chim kha. An theih lo ahcun zeitindah kha. Cun kan hlathlai lai. Lamkaltu 17 pakhat ah 17 a hmele khat ah khan annih cu khi khuami nak hna in an ṭha deuh. Annih cu timi cu Beri khuami, khi khuami timi cu Thessalonika khuami. An ṭha deuh zeicah ti a si cu ne ti Paul nih a chimmi bia kha a si ma si lo a hmaan hmaan lo tiah nifaten cathiang kha an kawl lengmang ee ti. Cathiang an kawl lengmang ti. Kha cucaah cun Pathian bia kan chimmi hi aw keimah nih ka chimmi zong hi ka chimmi a ṭhat paoh ah khan amen pe thlu hlah. A si maw si lo Pathian bia na zoh hau. Cicani tam tuk tawn cu. Cicani sawsawh te hna herh lo huaha mi tete hna kha amen kan pek tuk lengmang tikah hin a hram thok ahcun a ṭha ngaimi lo nain a donghnak a phi ahcun kan dam hrawk tu si. Cucaah cun cathiang hi kan kawl lengmang hau. Thawngṭha van chimmi Bible nih a ti maw lo tiah kan te timi hna le kan cawlcangh nih Bible nih tama lo kan hei timi hna khin a thlarau lo na hei kan ti. A si lo pi Pathian bia nih tama lo ti pei hau cu. Cucaah cun Paul nih a chimmi hmanh kha pei Beri khuami nih cun a si maw si lo cathiang an kawl cu. Pathian min thiang thangṭha ko seh. Cu cu cathiang cu ṭha tein na hlathlai hau ee. Ha a palinak ah cun na cin kan lai. Na relmi kha na cin kan lai ee ti. Salm 119 11. Pathian bia cu kan cin kan hau. Kan rel lawng si loin a luat bak in kan ngah ve, kan cin kan ve hau. Cu kan cinkennak nih hin kan nun tampi an kan ṭhanter. Tampi an kan bawmh. Bible ca nai kan khawh lo lio i ruah lo pi ah khin aw Pathian bia cin kan mi pakhat tal na ngeih lo ah khin cun a zi paw ah na lo cang. A zi paw na lo cang. Cu ca cun cin kan hau. Hallelujah. Kha. Zan i pa na van a ṭhang te hna i mu. Atu ah cun phone zong an van rel khawh va si ai ning deuh. Zan i pa na van a ṭhang te hna khin aw mei va van theng le Bible kau ho lo the hna khan na ngah mi te hna kha rel thluahmah ca. Cucu pei biapi cu. Cu ruah cu Pathian bia khan nangmah te nih khan na cin kan lai ee a ti. Cun na ruat peng lai. Salm pakhat in kan hmuh ko kha kha Pathian bia cu chun zan in an ruat. Chun zan kan khuaruah mi hi ko amak tuk cu keimah thuk kan hmu. Pathian bia tu hi ruat ko law kan timi kha kan nih cu Pathian dawtnak Pathian ṭhatnak Pathian bia ruat loin ah kan ruahmi a tam tuk ee. A zei le zei khi tak kan va ruat. Kan thluak zong hi a tli tuk. A zei le zei khi tak kan ruat thul. Ah kan tuah khawh lomi le kan ti khawh lomi kan ruahmi tam tuk. Keimah zong ka si. Kha bantuk ah khan khadang tampi ruah lennak cha khan cun Pathian bia hi ruat to usih. Mi nih zeimaw te lungfak nawn tein ka cung bia an van chim ka lung van fah nawn ka thin van ka tongh nawn bak ahcun thil dang ka ruat kho ti lo. Ka ha cang ka rial i ti mah kong lawng te ka ruat ko. Kha cucu minung kan sinak si. Sihmanhsehlaw kha bantuk lio te ah khan kha kong ruat lo tu khan Bible tu van a lak riang mai Bible cu zong a si lo ah kan ngami zong kha van rel i kha bia tu van ruahnak nih khan meditation van tuahnak nih khan kan nun kha a kan tharchuah ṭhan. Hallelujah. Cucaah cun na ruat ka na ruat peng lai ee ti. Cun Pathian bia kha na zumh bak lai ti. Hi Bible bia hi zumh lo in um hlah. Lunghrin in um hlah. Hallelujah. Liberal pawl nih cun hi ka chungah hin Pathian bia ai tel an ti. Kan nih ca dihlak Pathian thawchuah hnawhmi si kan ti. Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cun Pathian bia hi na zumh lai ti. Na lung na awṭawm lai lo zumhnak bak in na cohlan lai ti. Atu i Jem khat pahnih 22 kan rak ralmi ah khan a van i tel chihmi si. Cun kan zulh lai ti. Kan zulh lai. Atu zem ṭhiamṭhiam ah khan a rel ko nain a zul lomi cu a ti cang kha. Cucaah cu Pathian bia kan zul lai timi cu ka Pathian bia kan tuah lai. Na theihmi na relmi Pathian bia kha zul law tuah. I nunpi cucu na ca thluachuah a si. Rel tiang a si lo. Ruah tiang sawsawh rak si ti lo ai. A zulh bak an rak zulh a hau. Van Lal Sailo kha bia an rak hal i kan ram Khrihfa sinak hi zeitin tiah na ruah tiah an hal i kan ram zumtu Khrihfa nih hin Pathian bia kan theihmi a tam tuk cang i a chim zong kan thiam tuk cang kan theihmi zong a tam tuk cang ee ti. Atu cu kan theihmi bia te kha i nunpi cang a si law ti hi kei cu ka duhmi si si cucu kan ca thluachuah si ko ee ti. Le cucaah cun Pathian bia kan theihmi kha na nunpi lai, na zulh lai i na tuah lai ee ti. Cu na tuahnak nih cun zeidah a phi a van chuah lai ti cun an luatter lai. Hallelujah. An luatter lai. Biatak cu na hngalh lai, an luatter hna lai. Johan 8 31 a um kha. Cun damnak an pek lai. Kha Salm 107 pakul ah a bia a thlah i a damter hna. Hallelujah. Damnak an pek lai ti. Cun lawmhnak an pek lai. Jeremiah 15 16 ah khan lai ni khan cun phundang pi na tial. I na bia zeirel ma ke hna hau ko ti phundang pi na tial i Bible version dang nih cun Jeremiah 15 16 kha zeitin a tial ti ahcun na bia a rat ka hmuh i ka rak ei hna lawmhnak an ka pek ka ti. Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cun Pathian bia cun na eimi nih khan lawmhnak an pek ee ti. Lawmhnak an pek cun fimnak a pek ee ti. Salm 117 sorry Salm 119 a hme 130 ah khan fimnak hngalhnak a tlawmmi kha fimnak a pek hna ti. Cu hnu ah cun teinak a kan pek ee ti. Biathlam 12 11 ah khan Pahran kan rel siah khan cun kan unau hna sual a puhtu Satan pa kha leng a hlonh a si cang. Kan unau hna nih khan a nungmi Pathian bia thawngin an rak tei cang a ti. Pathian min thang thangṭha ko seh. Cucun cu Pathian bia cu kan teinak zong a si ee a ti. Cu hnu cun khamhnak a kan phurhtu a si. Pathian min thang thangṭha ko seh. Hi Pathian bia tel lo cu khamhnak kan co kho lo. Cucaah cun khamhnak a kan phurhtu a si ee ti. Cu hnu cu atu kan van relmi ah khan kan van relmi Bible caang kha a chiat tete van chim ahcun tampi caah a tawinak in lam ding ah a kan hruaitu a si tiah ka van ti. Le cucaah cun Pathian bia cu lam ding ah a kan hruaitu a rak si. Cucaah tuzing i Pathian bia kan chim khawhmi cu. Pathian bia cu a nungmi a ṭhawngmi vainam kap hnih har a si, thiantertu mei a si i thiantertu sobul zong a si, cawmtu ruah le dap a si i lam hmuhsaktu mei a si i cun hmuhtertu thlalang a si i ṭhentertu hnuk le rawl a rak si. Cu hnu cu cu Pathian bia cu kan rel lai, kan theih kan ngaih lai i kan hlat lai, kan cin kan lai, kan ruat peng lai i kan zumh lai i kan tuah kan zulh lai. Cu nih cun a phi zeidah rak si lai? A kan luatter lai, damnak a kan pek lai, lawmhnak a kan pek lai, fimnak a kan pek lai, teinak a kan pek i lam ding a kan hmuhsaktu le khamhnak tiang a kan tlunhtu si ti kha tuzing Pathian bia kan ruah khawhmi a si. Kan dihlak te ca Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. A ṭha tuk hringhran. Pathian nih a salpa hmangin a nungmi a bia a kan thlahpiak ṭhan caah hin kan Pathian a min thianghlim thangṭhat in um ko seh. Lamnai lamhla in Pathian thangṭhat biak dingah a rak rami fanu fapa vialte hna Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Thaizing in zarkhat chung nan nun lamtluan zong ah hin Bawipa nih in zohkhenh hna selaw, lam in hruai hna selaw, in veng zungzal ko hna seh. Hmaizarh caan zongah hi bantuk tein kanmah lawng si loin kan pawng kan kam kan Khrihfabu member hna zong kha hika hmun ah Bawipa thangṭhat biak ṭi dingin rak sawm hna usulaw hmunkhat tein Bawipa thangṭhat bia ṭi hna usih timi te kha vun sawm kan duh hna i nan mui hmuh kan i duh rih ko hna timi te zong kha vun chim chih kan duh. Cun atu hi kan fa kan nau le hna sian an kai caan hi a vun i thleng nawng i upaoh kha a sa ṭhu a um caah hlacawnnak te kha zarhteni nazi pahnih ah si loin zarhteni nazi pathum tu ah khan church choir hlacawn ding ah caan kan an rak thlen nawnmi te a si i hmaizarh chungah cun kan fa kan nau le hna nazi pathum zarhteni ah hika hmun ah Pathian thangthatnak hla cawn ding te khan caan rak pe cio si tim te zong kha vun chim chih kan duh i cun ENM lei in kan inn te ah hin Pathian bia in thazaang pek kan herh ko, thawngtha chim kan duh ko ti a duhmi kan um sual sakhan cun zalong tein rianṭuantu pawl rak kan chim u, kan manh ngaingai ko hi. Zaangfahnak tein kanmah nih nan inn i rat i thawngtha chim nan duh maw ti khi a ṭha ve ko na tein nanmah nih sia kan inn te hin thawngtha rak kan chim ko u ti na kan sawm a si khan cun lunglawmhnak tampi kan nei ko lai. Cu sawmnak kong he pehtlai in nanmah lei in pekchanh a herhmi pakhat hmanh a um lo, a herh zong a herh lai lo timi te kha vun chim zong kha kan duh i zaangfahnak tein thazaang pek nan herh ko si khan cun hika hmun te ah rak kan chim ko u. Cun Khrihfabu i rianṭuantu pawl nih hin zung kan kai caan ah siseh, cawn ninga ni caan ah hin nan ca hin thlacam hi kan daithlang hrimhrim lo. Thla kan cam piak lengmang ko hna. Tlangrai a tam, tlangrai chungin a zawmi zong nan tam ko. Nan in kan rak phak khawhmi an um bantukin kan rak phak khawh lomi tete zong an um ko. Thlacam ah hin kan na philh hrimhrim hna lo timi zong kha vun chim chih kan duh i cu he petlai in sizung a kaimi kan um sual si kan cun sizung te ah sia kan phan hi kan um hi thla rak kan cam piak u timi te zong kha kanmah pumpak in thawngthanh kan ngam lo hmanh ah kan innpa hna nih kan member chungin sizung a kaimi tete an um sual kan theih hna si kan cun zunglei rianṭuantu pawl hna kha thawngthanh daithlang hrim hna hlah usih timi zong kha vun chim chih kan duh. Kan zapi man hna sih, kan dir hna lai. Na bia chung lawng ah kaa nuam timi Pathian thangṭhatnak hla kha hmunkhat te kan sa ṭi hna lai. Kan senior pastor Reverend Cin Khan Dal thluachuah peknak in kan caan kan rak donghter hna lai. Na bia chung lawng ah kaa nuam, na bia chung lawng ah kaa nuam, na bia chung lawng ah ruahchannak ka ngei. Nikhua a hmuhter, thinlung a nuamhter. Na bia chungah Bawipa run ka thla tuah. Na bia cu lamhmuhsak meiceu si. Hallelujah, na kalnak ding lam thluan thla. a si lo. Pathian bia cu biatak nunnak a si. Biatak nunnak a si. An theih khawh nakhnga mana in a cu. Khawh nakhnga mana in. Thetse rawn ah Bawipa nih a cawnpiak. Thetse rawn ah Bawipa nih a cawnpiak. Na bia cu lamhmuhsak mei ceu si. Hallelujah ka kalnak ding lam thluan kha a ceuter. Amen. Na thil ti khawhnak kan hmuh khawhnak kha na bia chungah bia chungah Bawipa run kan hlat tuah. Bawipa aa bochan vialte Bawipa aa bochan vialte zan kan in hngilh lio ah a kan zohkhenh. Khua a kan zohkhenh. Na hloh tik zongah an rak in chawnh la. A rak in chawnh. Na umtu ziaza zong an cawnpiak la. Tu ziaza zong an cawnpiak la. Na bia cu lamhmuhsak mei ceu si. Hallelujah ka kalnak ding lam thluan kha a ceuter. Na thil ti khawhnak ka hmuh khawh nakhnga na bia chungah Bawipa ri ka thla tuah. Zungzal kan dawtu nung Pathian tuzing nangmah thangṭhat biaknak pawl program zong vialte zong a ram lai dong tiang na kan dihter caah Bawipa na min kan thangṭhat. Tuzing na tlang thiang ah ra i nangmah thangṭhat bia bia ngaitu dihlak te cungah thihnak in ṭhoṭhami kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le a dong kho lomi Pa Pathian kan dawtnak le Thiang Thlarau lamhruainak hawikomhnak thluachuahnak cu atu in a zungzal nan cungah um camcin ko seh. Amen. Dihlak Pathian chuahpenak seh.